glódrach spríúil leis an bhéile mhór rásaíochta. Ard an mór freisin ar nó atá inse, gon dáig léise agus go gúnaí golánta. Hána bhíoh mrá cuairtú daithnaí neodracha agus im léana tugam muid fí deara bhfuil daoine cuairtú daithnaí wadní sciile agus chamála sin tá béim mór comport tá mrá cuairtaí gúnaí le pócaí agus tá wadní smudíine cá jumpsuits. Agus daoine réitiach agus peocaí peartailte go na Rásaí, is minic go Dr. Air dús ilimod ócaidí lón a bhíonn ar bun in Óstáin ar fud na carach. Seachtain mór i Óstáin na Gaillimhe, gaáit lán go bhfuil, is fiú na milliún euro an seachtain don carach na Gaillimhe. Tá lán can sin faoi Breis na siomraí, agus is fiú na siomraí a choiríoria go luath gach bliain, agus an sin i bhaid an Breis Fóard. Tá asú le 160,000 duine ag Rásaí na bliana seo agus tá slándail neartaí. Tá ortú forlehan teachim líana chuirsaí slándaile agus chuirteach, sin cuirteach fisiciúil agus cuirteach málaí teachta ar an rásúrsa. Níl cad éon málaí drama chuirtí seacham líana agus níl cad mála binní smúna 9 cm fá 10 cm nó 6 éceir chuirteach ar an rásúrsa, so bhíoch mu draghine beidir beag níl am chuirt chomhéin marála sin. Ar nó chomála sin slóite a bheala, meála na Rásaí inseo na gealta go teomh is go tréan. But a fad fwy Dermot Weld yn gael, mae ta han siachtan ag Dermot Weld, sians mag fe dros siachtan anya. Siachtan mor mil to chotydd gael gachador, mas mor gymau hartar 60 miliwn go galta cwrfar a ffwd na tîd yn siachtan siat. Ach ni wan ar capital wrth na'n galta yna, ta na'n galta chwr a chwlrwyd, cos le cefyd snackbox yn isafyr Supermax, agus cefyd pinta gilt Guinness yn ôl for a choig a gorsa. Agus maidir le cuasaí amsir seo cé go raibh seo gaoifar, dan sé gríonmhar teirm gon tróna. Seacht Rása ar na cártaí in seo tróna, ach ní tomáil fós le geall a chuir gon cheann mór ag fiche nóid gon hocht an Connacht Hotel Handicap. Scór capla tá san nameocht, ach deirtar go man seo, bhfuil se ríochar buitar a fiocha. Móra tíní bhád éon nuair TG Ceir a Baile an Bhriotaigh.